はい、それでは本日のゲームを振り返っていただいてコメントをお願いいたします。Just very tough. I think the biggest lead for either team is maybe 3 points or 4 points. So the whole game, it was close. So it was a battle, and we were able to pull it out at the end. It's good defense, a good offense, and tomorrow we have to be ready for another tough game. まあ非常にタフな試合でした。まあ試合通じてほぼ常にまあどっちかに 3、4 点差という非常にまあクロスゲームの展開が非常に長く続いて非常にタフな試合でしたし、戦いというのも非常に、まあ、インサイド、アウトサイド関わらず非常にタフな戦いが続いた試合だというふうに思います。また明日もまあ同様の試合があると思いますので、しっかりと明日に向けて準備をして、まあ、明日も勝てるように準備をしていきたいというふうに思っています。はい、それでは質問をいくつか聞きたいと思います。はい、関西ですね。そのオフェンスリバウンドから最後得点したシーンを振り返っていただきたいんですけど、どうでしょう、タプシ選手が打ったところをこうねじ込んだような形で、その時こうどういうふうな思いをこう2番目に入れていたのか。We ran a handoff with Utah, and I mean Utah, and then my man helped. So I was either trying to let Utah pass it to me if he was covered, or I knew once he shot it, I thought he was going to make it, but once he shot it, I was going to go try to rebound because my man wasn't guarding me. So you know, I was lucky, kind of missed, that came right to me, and I was able to tip it in. まあ、少し最後、まあ、タプシ選手とのハンドオフで、まあ、相手のディフェンスも入れ替わる形になりますので、まあ、願わくば、まあ、タプシ選手に決めて、そのまま決めてほしいな、決めてくれっていう気持ちがありましたけど、まあ、もし外れたとしても、そこの相手スイッチが起こってますので、自分のマークマンがいないので、身長的に自分に有利があるので、オフェンスリバウンドをしっかりと取りに行けば、自分が取れるというふうに思っていましたので、そういう気持ちでしっかり、まあ、決めてくれという気持ちと同時に。リバウンドを取りに向かっていった結果は、まあ、そういった形でボールが取ってきたという感じでした。はい、今日もすごくなんか厳しくついたかと思うんですけれども、そんな中でもやっぱり22得点というふうな数字も残してますし、すごく気になったのがアシスト5も取ってるんですよね。でもこうゲームを通して今日どういうふうなところを使ってたのかなと。I mean, we had a good week of practice. We kind of tried to do things on offense that countered their defense. They're a big team. They have maybe 4 or 5 guys over 6'7", 6'8". So it's a lot of height. But mainly just try to be aggressive. And then they would double me and just be able to kick it to the shooters. We have a lot of guys that could knock down shots on this team. So just kind of fortunate if I passed it, they would hit the shot. But nothing special.先週の試合終わってから非常にいい練習ができてきましたので、まあ、そういったところが、まあ、最終的に自分たちの形につながったんじゃないかなというふうに思います。やはり三菱というチームは非常に、まあ、オフェンス、ディフェンスに関してもやはり非常に大きな選手が揃っているチームですので、そこに対してどうやってやっていくのか、まあ、非常にまずアグレッシブにやっていくことと、やはりまあ相手がダブルチーム自分についてきたりすると思いますので、そこをしっかりとまあさばいてシュートを、まあ、周りの味方が決めてくれるという形、まあ、それが結果としてアシスト5つという形につながったと思います。それはやはり自分たちの味方が決めてくれた結果だというふうに思っています。はい、すみません、最後になんですけど、今シーズンから日本に来て、でここまでを振り返ってみて、自分で一番伸びた部分とご自身の考える今の強みっていうふうなことか、持ち味っていうか。This is your first game in Japan, so since you came here, you want to choose one thing, what you improved and what is your strengths right now?I think playing the pick and roll with Utah is something that we've gotten better at throughout the season. I think we have a good chemistry on the court, so it's very easy to kind of know what one another is going to do. I know if Utah wants me to roll or go the other way, so we play very well together. And right now I'm just really comfortable with the offense, with the whole team, and it's no one's worried about scoring points on this team. It's just we want to get the win, and that's what we're able to do. We play very well together, and we're all very good friends. 非常に、まあ、向上した点というのは、やはり、まあ、シーズン通して、まあ、ピックアンドロールというところ、特に、まあ、タプス選手との詰めゲームで非常に、
あのシーズン通して向上してきているなという非常にケミストリーが出来上がりつつあるなというふうに思っています。あのだんだんとあの彼が何をしたいのか、まあ、自分あの彼も自分が何をしたいのかというものもあのお互いにコミュニケーションを取ることなく分かり合えてきているなというふうに思っています。またそのチーム個人どうのこうのではないんですけど、このチームの今の強みというのはやはり、まあ、オフェンスに関してなんですけど、特に誰かがそのスタッツにこだわって俺がというところがなくて、まあ、その誰に彼に構わずしっかりと全員であのスコアを取りに行く、そういったあのわがままな選手がいね、あのチーム全体で戦う姿勢というのは非常にこれが自分たちの非常に大きな強みだというふうに思っています。はい、他にありますでしょうか。はい、リバウンドのところで、オフェンスリバウンドのところでちょっと差が出ているかと思うんですけれども、明日に向けて何かというのがあれば教えてください。I think all five of their players would go to the rebounds, and a lot of their guys, if they can't grab it, they tip it. So it's got to be a team effort. All the bricks has to rebound. You know, the big guys have to box out, but then the guards have to get the long rebounds that go to the 3-point line. So tomorrow we just need to do better as a team to kind of make sure we grab the rebound and just only one shot for them, no offensive rebounds. So, well.非常にコートに立っている5人全員がまあやはりあのしっかりと取りに行く姿勢というものが必要になってくると思いますし、そこはまあチームとしての、まあ、努力が必要になってくると思います。もちろんあのビッグがしっかりボックスアウトすることですとか、スモールはスモールであの特にスリーポイントなんかのロングリバウンドをしっかりと準備すること、そしてあの最後まであの気を抜かずにしっかりとリバウンドをつかみ取るところ、しっかりと気を抜かずに戦い抜くというところが必要になってくると思いますし、しっかりとそういったところをやって明日は相手のオフェンスをその相手のシュート一本で抑えてしっかりとリバウンドを取って自分たちの展開に持っていきたいというふうに思います。今の藤井さんのかもしれないですけども、ドール選手に22点取られてるんですけども、さらにベース面の感想といいますか課題点はどう挙げられますか。You know, he's a good player. He gets a lot of offensive rebounds. He's very good in the post, and he plays a lot, so a lot of the offenses run through him, they go to him, so he's going to get his shots, but we need to do a better job making him catch it further away from the basket. He caught it too close to the hoop a lot of times, and you know, we have to do better at pushing away, and then when he does make a move, we got to do a better job of help defense. So we talked about it after the game, and tomorrow we're going to try to do better help defense on him, but he's a very good player.まずあの非常にロール選手、まあ、非常にいい選手だというところもありますし、まあ、今日オフェンスリバウンドを取られてしまったというところもありますし、非常に彼の得意なところでポストで、まあ、ボールを打たれてしまったというところが、まあ、22点取られてしまったところだと思うんですけど、まあ、あの三菱のオフェンスを考えたときに、まあ、非常に彼を中心に彼が非常にボールを触る機会を持たすというところもありますので、若干仕方ないのかなというふうにありますが、まあ、しっかりとそこを修正していかなければいけないというふうに思っています。まず、まあ、簡単にあのそういった自分で彼の好きな位置で取らせない、もっと遠くでやらせるですとか、もうちょっと、まあ、動きの中で持たせるといったような、まあ、彼の形で、まあ、バスケットをやらせないところだと、しっかりとヘルプディフェンス、そこを向上させていって、まあ、彼を止めていこうということを、まあ、試合終わった後もちょっと話をしました。はい、星田選手の試合、まあ、何試合かさせていただいてますけども、毎試合、試合、うまくなってるし、強くなっているような気がしますし、それが、まあ、チームの向上になっているとは思うんですけれども、今後プレーオフへ向けてさらにこう成長する部分だったりとか、気をつけたい部分ですか、その辺は何か挙げられますか。そう、you get the biggest job for the players, what kind of things do you have to improve? I think we just need to keep getting better on defense. I think our offense is very good. A lot of the times you canKind of just put the ball in Utah's hand, and you know he's going to make the right decision with all the experience he has. So defensively, we need to get better. There's a lot of games left before the playoffs, and that's our goal. So we have to keep getting better on defense and just keep playing together, and I think we'll be okay.とまあ、自分どうのこうのという形ではないんですけど、まあ、チームとしてやはり向上していかなければいけない部分としてディフェンスをもっと向上させていかなければいけないというふうに思っています。あのオフェンスに関してはやはりタプス選手中心として、まあ、タプス選手の指示のもとで、まあ、非常に気持ちよくやらせてもらっていますし、非常にいいオフェンスができていると思いますので、まあ、彼の経験というものに非常に助けられている部分はあると思いますが、そこを継続していくと同時にディフェンスをもっと向上させていかなければプレーオフまずは上がっていくためにそこが必要になってくると思いますし、その先に行くためにも
もっといいディフェンスというものが自分たちには必要になってくるというふうに考えています。はい、それでは吉田選手の会見は以上です。